Azul. Anṣuf yes-wen, wanṣuf yes-kent, i tikkelt nniḍen uɣaleɣ-d bac ad d-xebbreɣ kan belli timlilit-nni n les comités de supporters i ufi d-teɣra la JSK bac ad texdem ass wis 3 n Tubeṛ akini, ad d-tili temlilit akini dima d ass n 3 Tubeṛ 2020, meɛna mačči ɣef 10 uzal akken i tt-id-tewwi iḍelli. Ass-agini txebber-d la JSK belli timlilit akini, akka tettwalim deg ulɣu-akini, ad d-tili dima le 3 octobre, meɛna à 14 heures, ɣef saɛtin uzal. Donc, wid ara d-iruḥen ad d-ḥeḍren timlilit akini, wid déposen les dossiers-nsen, ilaq ad ẓren timlilit ad d-tili ɣef saɛtin, mačči ɣef 10, akka tettwalim dakini. Dima timlilit ad d-tili i CLS n Tizi Uzzu, kul yiwen ilaq ad d-yawi la convocation obligatoire bac ad d-yeḥḍer s yisem les comités locaux, donc d takini i lexbar akken d-newwi fell-as iḍelli, nenna-yas ilaq ad ken-id-nxebber belli l'horaire, donc, i ara tili temlilit akini ad tili ɣef saɛtin, mačči ɣef 10 akken tt-id-wwin iḍelli s wudem unṣib i la JSK. Donc, beddlen l'horaire, ad d-tili temlilit ɣef 10, ɣef 11, ɣef saɛtin n tmeddit ara d-tili temlilit, lweqt ideg niqal ɣef 10 i nwan ad xedmen, i bnan ad xedmen timlilit akini. Donc, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ayakini, c'est une précision, bac kan ad teẓrem, bac ur ɣellṭen ara wid ara d-islen kan i la vidéo-nneɣ, ilaq ad teẓrem belli timlilit ad d-tili ɣef saɛtin, ad tt-id-ɛiwdeɣ, ɣef saɛtin ad d-tili temlilit, mačči ɣef 10 i d-nnan, ayakka ad d-yili, donc, ass n ssebt, 3 Tubeṛ 2020, ma ur ɣliṭeɣ ara. Tanemmirt-nwen, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka s lɛejlan. Ar tufat, ma yella kra d ajdid diɣenni, ad t-id-nawi akka srid yid-wen. Tanemmirt, ar tufat.